Deputadu Antoninho Bianco husu governu atu altera Dekretu-Lei númeru 37/2020 kona-ba taxa ambientál, tanba la motiva empreza foun atu investe iha rai-laran. Iha fulan Dezembru tinan kotuk, empreza nasionál balu hato'o sira-nia preokupasaun kona-ba taxa importasaun embalajen plástiku ne'ebé governu aplika kedan 30%, enkuantu importasaun ba produtu plástiku aplika de'it 5%. Nune'e emprezáriu sira husu atu altera dekretu-lei ne'e, tanba konsidera kria diskriminasaun no la fó protesaun ba emprezáriu nasionál sira ne'ebé loke fábrika iha rai-laran hodi kontribui empregu ba timoroan sira. Deputadu Antoninho Bianco konsidera dekretu-lei ne'e kria injustisa ba empreza nasionál sira, nune'e husu ba governu, liuliu Ministériu Komérsiu Indústria atu altera tiha. Ha'u hanoin governu tenke haree, se regras hanesan ne'e, governu tenke buka proteje maka ita-nia produtór rai-laran. Sá tan kona-ba bee. Timor-Leste bee barak. Se ita konsege ona dehan prodús bee ho ida-idak nia naran iha ne'e, entaun tenke proteje mak produsaun rai-laran ne'e ho produtór sira-ne'e. Por ezemplu, hanesan ohin ne'e, plástiku sira-ne'e sira prodús, depois aplika taxa. I buat ne'ebé ke bee mai husi liur ne'e aplika taxa fali, ki'ik fali. Ne'e labele ne'e. Entaun ita hamate fali be ita-nia produtór rai-laran. Entaun ita hamoris fali maka habukur fali ema sira i importadór sira-ne'e. Ne'e labele. Jadi ita-nia hanesan deputadu, reprezentante povu, rona aspirasaun hanesan ne'e, ha'u hanoin governu tenke, tinan foun agora, tenke halo di'ak para ita bele proteje ita-nia produtór sira iha laran ne'e, prodús plástiku sira ne'ebé ke sai di'ak, hanesan be Aqua ka. Ou saida sira-ne'e hotu, indústria. Ita dehan indústria ona, indústria ne'e tenke proteje. Aplikasaun taxa ida be ke diskriminativu, negativu hanesan ne'e, ne'e hamate fali ita-nia produtór rai-laran. Entaun hamoris fali maka ema sira produtór rai-liur nian. Se hanesan ne'e, ita dependénsia lai, bee mós tenke mai husi liur ne'e, ne'e labele. Ha'u hanoin governu tenke haree, liuliu be ministériu ne'e ke toma konta ida-ne'e, tenke rona aspirasaun sira, para atu bele halo regulamentu ruma, ka lei ruma, ke labele halo diskriminasaun ida ke negativu, i liuliu ida-ne'e bele hamate fali ita-nia produtór rai-laran. Antoninho mós afirma, Dekretu-Lei númeru 37/2020, hodi aplika taxa ne'e, la motiva empreza nasionál sira atu investe iha rai-laran, liuliu empreza sira ne'ebé prodús produtu husi matéria-prima plástiku. Ha'u hanoin tenke halo kompetisaun ida ke, ema dehan kompetisaun ida ke saudavel. Empreza iha rai-laran mós bele, timoroan mós bele, ema rai-seluk mós bele. Depois kompetisaun ida ke saudavel. Se maka bele, ninia produtu ne'e ema sosa liu, prontu, ne'e maka di'ak ne'e. Ita hein katak produtu sira-ne'e bele halo kobertura rai-laran, kompetisaun ida ke saudavel, i to'o tempu ida bele mós halo esportasaun ba liur ne'e. Por ezemplu, iha Singapura ka, iha Austrália ka, bee de'it karun la halimar, ita bele dehan. Tanba ne'e maka ita-nia bee ne'e maka'as loos, mas oinsá maka bele aproveitamentu, transforma bee ne'e, depois bele halo esportasaun ba rai. Fó-hanoin fali katak iha inísiu tinan 2019, iha mandatu oitavu governu, aprova rezolusaun governu ida kona-ba polítika zero plástiku, ho intensaun atu halo redusaun ba utilizasaun plástiku iha Timor-Leste. Atu reforsa polítika ida-ne'e, oitavu governu, momentu ne'ebá, aprova mós Dekretu-Lei númeru 37/2020, hodi regula plástiku sira ne'ebé tama mai Timor-Leste, hodi deside aplika taxa ambientál 30% ba embalajen plástiku sira ne'ebé operadór ekonómiku sira importa, no aplika taxa 5% ba importasaun produtu ho plástiku. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.